Hi guys! Welcome back to our channel. Dito kayo ngayon sa garden namin kasi super nag-snow. Negative 5 degrees ngayon. Sam, come here, anak. Come. Look. Ayan. Maninipis yung snow, hindi nyo halos makita guys kasi sa sobrang lamig niya, ganun yung nangyayari. Sobrang nipis. Pero ayan, the whole night nag-snow. Tapos nakaipon ng ganito kakapal. Siguro mga ganito siya kakapal na snow. Papakita ko sa inyo later. Pero nandito kami. Sam, come here na the sleigh. Samantha? Meron akong sleigh. Sammy, come here. Come. Come. Here. Here. Come. Kijk, mama. Hey, Sam. Mommy. Come here. Come. Oh. Mama, ik wil wat iets spelen. Mama, zullen we in de sneeuw liggen? Mama, hier kan we even sneeuwbouw spelen. Sammy. Mag ik een sneeuwbouw spelen? Nee, je kan niet sneeuwbal maken. Wel. Ja, het will not stick, anak. Doe maar, probeer maar met snowball. See? Doesn't stick, right? Sammy, come here. Here. Mama, dat doe ik niet, maar... Wow. What are you making? Sam. Oh, Sammy. Come. Sammy. Mama, hier is zelfs sneeuw. Yeah. I see that. Come here. Wait. Come. Hold. You need to hold. So mama can drag you. Oh, ik ben zwaar. Sam. You have to hold here, anak. Hold. Wait. Kijk in. Here. So. DIY lang kasi tong lubid. Mama, ik wil een sneeuw. Hey, stop! Oh, okay. Mama, Where you going? See? Ganito siya kakapal, guys. Tingnan natin yung naipon na snow. Hey, hindi pala maklaro ito. Yan. Kita nyo? Mahangin lang talaga. Kaya ano? Sammy! Hey, Sam! Are you cold? nee. Sure? Let's see. Ay! Oh, hindi doon. Did you do it on my telephone? Kijk in here. Kijk. Look, say hello. Hello. Hi. It's very cold. And okay, wait, Oh, you have something in your nose. Doe. Wait, you have something in your nose? Even wachten, nog. Wachten even. Mama, Kijk, Sam. ik wil spelen. En doe maar spelen dan. Careful with our apple tree.
This is your ball? Nee. Boom. Ball. Oh. Tree. Wow! Heel veel sneeuw moet hier komen. Deze sneeuw ook. Say hello to the vlog. Sammy. Ah! Hey. A few moments later. Hey guys. Ayan. Lumabas na kami. We're going for a walk and we are going to visit my in-laws. So, Samantha is in the sleigh now. Ay, Samantha. Ang lakas ng hangin. Parang siyang blizzard. Blizzard? Ba yung blizzard? Tawag doon. Don't put your foot in the oven. Wala akong snow boots. Kom maar, put die. Ja. Open de boven, anak. So. Stand up first, stand up. Je kan So yung part na to, wala siyang wala siyang snow kasi mahangin, nililipad siya. So, tara guys, samahan nyo kaming samahan nyo kaming mamasigan, guys. Nasuot ko na yung yung gloves ko. Pero yung isa lang muna. Kasi hindi ko maano yung sa camera. So, ito yung ko. Yung background. Look. Ayan na sila Sam. Tuwang-tuwa na yan. Kita niyo yan guys. Dilana! Kung that is Dilana. Yeah. Kuma! Nakita ni Sam yung kaibigan, yung classmate niya. Hoy! Sobrang, lakas! Lakas! Buwis buhay na pag-vlog. She did it herself. Ayan si Sam. Ko muna, pakita ko sa inyo guys yung front view. Sam! Niet bij die auto die bij Comics de laat. Come here, niet by the auto. Come Samantha. Sammy. Sam, say hello. Sammy? Ja. Ja, het is bijna min 6. Ja? Dilana. Daar nog min 8. Jeetje. Ja? Ja? Het wordt min 7 vanmiddag. Ja. Och. Yeah, she is from Poland, so Ja. she likes En in snow. Polen is geen sneeuw, want ik heb mij omgebeld. Het is helemaal niks. Wordt net als... Oké, Ja. wel koud. Meer koud, ja? Ja. Wil jij? Hij is goed. Only for my hand. Kijk out, ik heb alleen mijn normale Ja, ik ben ook helemaal nat. Maar ik heb twee... Broek, hè? Nee, ja. Yan guys. Nakahiram ako ng ng moods at saka ng shawl sa kaibigan ko. Wala kasi ako, hindi ko makita yung akin, kaya humiram muna ako. Echt, dan zijn we Ang lakas. Als we het niet doen, dan is het... Sobrang lakas. Ang sarap. Ayan. Ja, Samantha gaat naar buiten voor 9 uur. Voor 30 minuten spelen In de tuin? in de tuin. Oké. En nou was een beetje Ja, koud, hè? en daarom ik zeg tegen een beetje koud. Ayan. Ayan. I will put it in a vlog. Hij is goed. Dilana. De lana is helemaal rood. Sobrang.
Lahat ng mga tao nasa labas. Kasi tagal din hindi nag-snow ng ganito kadami dito sa Netherlands. Kaya lahat sila na lumalabas. Yung iba nasa forest. Baka mamaya mag-forest kami. Tamo na kami sa in-laws ko. Tapos gagala na kami kung saan namin gustong pumunta. Okay guys, mamaya muna malamig na yung kamay ko. Okay. Hoe lang geleden zei je dat het zo was in Nederland? 2010 geloof ik. Toen was ik nog in België niet. Ik kan helemaal harder. Kami, mooi. En daarvoor... Mag ik proberen? heel lang geleden. Gaat het kapot? Mag ik proberen? Zal dat lang blijven, denk je? Morgen, laatste dag, gaat sneeuwen. Hè? Ja, dat blijft de hele week. Sami. En dan komt nog... Ja. Dat is mooi. Nog een keer. Kom maar. Nog een keer. One time, one more time. Laat je Samantha ook even. Nou, kom Sami, mama en Samantha. Sammy, wil je anders met... Kom maar. Put your feet up, up. Je moet een haartje bak bij die hoge heuvel. Ja, put your feet anak, up, up. Up. Goed zo. Daar. Kijk in. Oké, 1, 2, kijk. Oké, 1, 2, 3. Ja. Oh my God. Aray ko. Oh my God. Wanna try? Ayan na. Wala. Samantha. Delana, wat ga jij doen nou? Kom maar, vallen, kijk. Kom maar, Delana. Kom maar, let's go. Dat zou hè?